Motoni kuli konse kumene mukutonera mdzulo buno ena msana buno ena mawa buno muli bwanji mu program imene ya Hymns of Hope imene timakupasirani pano pa VNV Media TV. Program yonga yomweyinso imakufikani pa ulalo lachitatu madzulo nthawi ya 7 imafikaninso program ineyi ndi cholinga cha mzathu mukuonera pa ulalo komanso pa VNV iya imudalisike ndi nyimbo za nkhani zimene timakupasani mu program imeneyi. Timapereka moni ndi khalidwe lathu ndithu mu program imeneyi kuti tipereke moni kwa inu mzathu amene mukuonera mchigawo chakumwera, mchigawo chapakati, kumpoto, muli bwanji. Ndi chikhalidwe chathu ndithu amalawi kupasana moni komanso program onga imeneyi timafuna kupereka moni kuti timve kuti muli bwanji kumeneko. Tithokozenso mzathu amene mmatisatira nthawi zonse mu program imeneyi ikakufikani mumayika ndimanga. Ena tikuonera kuno ku Chilimba, ena tikuonera kuno ku mzinda wa Lilongwe, ena tikuonera kuno ku Mzuzu, ku Njengotuwa uko. Muli bwanji kumeneko. Ine dzina langa ndine Philip Nyirenda. Nchifukwa chani timabwera ndi program imeneyi ya Hymns of Hope? Timabwera ndi program imeneyi kuti tikutani tipasane ndithu chiyembekezo. Nyimbozi zitipasa chiyembekezo zitikute zilichonse ndithu mavuto amene tili chifukwa tisaname pano. Anthu fere kudusa muzosiyanasiyana. Ena ndithu kuvutika ndi ntchito sizikupezeka. Ena ndithu kuvutika ndi banja silikupezeka. Ena kuvutika ndithu ndi kusowa khobiri kuti mwina mwakali azilipirire okha fees kapena alipirire mwana fees. Zikuvuta ndithu moyo wa masiku ano. Ngwamaine. Ndeti mabwera pano ndikuti tipasane nyimbo zokuta, nyimbo zopereka chiyembekezo. Koma lero pali chinthu chimodzi chimene tikhe kuchikambirana. Tikamuonera nyimbo zimene zinkudalisika tifuna tikambe nkhani ya chikondi. Ndikofunika mutani kukhala ndi chikondi pamene tonse zikutionekera, tonse zikutivuta kapena ena tili bwinoko mwina kusiyana na anzathu ena amene mwina sizili bwinoko. Tingaonesere bwanji chikondi abwenzi athu, angakhale anthu ena amene sabwenzi athu. Tisayiwale chinthu chimodzi kuti program imeneyi timapasana nyimbo komanso timakhala tikuyankhulana mwapo ndi apo kuti kodi moyo wathu tingaukonze motani, kuti tingaphunzitsane kuchita zinthu motani, chikondi ichi tingachionesere motani. Mundole bwanji apa kuyankhula nditachita kaye kuti tipasire nyimbo yoyimbidwa na mzathu aja Zenengeya Family. Banja limodzinso limene limayimba nyimbo za mphamvu kwambiri. Ndipo nyimbo imene atiyambire mu siku la lero mu program imene ya Hymns of Hope ndi nyimbo ija imene akuti chikondi chodabwisa. Chikondi chodabwisa. Tateto nene kuyimba kumeneko kwa Zenengeya Family kuchokera mu mzinda wa Lilongwe ku area 24.
Kuyimba kumene kwa mzathu Zenengeya family kutiyambira program ine ya Hymns of Hope pa VNV Media TV kukamba za chikondi chodabwisa chimene Mulungu wathu akumwamba ali nacho, chimene ifenso tikuyenera ndithu kuphunzira khalidwe limene la kumwamba. Ngofunika ndithu zodabwisa kuti Mulungu wathu amatipasabe chikondi ngakhale ife timamuchimwira, timamuchitira zodabwika, timayankhula ndithu mosachita bwino, talephera ndithu kukhala nyali yabwino kwa mzathu amene mwina kukumana ndi mavuto osiyanasiyana, talephera ndithu kuwaphunzitsa anthu zofunikira, talephera kuwakonda anthu nkuwapasa chikondi chodabwisa chimene mwina samachionanso iyayi. Malo mwake timakhala tikuzikonda ife tokha, koma nyimbo imeneyi yatithandiza ndithu kuti iyayi mpulumutsi wathu Yesu Khristu ndachikondi adachoka pano kupita kumwamba kutikonzera malo, ngakhale ali kumeneko kutikonzera malo amatikondabe ndipo amatidalisabe ifeyo titengere khalidwe limeneli la kumwamba. Ndipo nyimbo inanso imene anayimba anthu amenewa akuti munakakhala kuti inuyo mwina Yesu ndi anthu ngati enawo, lero sitinakafika kuti ndi moyo iyayi. Ndizona anakakhala ngati Yesu ndi amzathu amene timagwira nawo ntchito, ine ndikulumbira pano sibwezi pano tili pano kumakamba zimenezi chifukwa ena chikondi chathu ndithu timachitirana nsanje wina ndi nzake, sitimatha kuwakonda anzathu ndi chikondi chochokera pansi pa mtima. Koma nyimbo imeneyi yatiphunzitsa ndithu kuti chikondi chodabwisa chimene Yesu Khristu ali nacho, imfenso chikondi chimenecho tikhale nacho ndi kuwakonda anzathu amene atiyandikira, anzathu amene sitikuwadziwa, ena amene ndi abwenzi athu. Tisamakhale anthu ozikonda tokha iyayi, ndi nkhani imene tizikhala tikuyunikira pamene tikudusa ndi program yathu imene ya Hymns of Hope mdzulo buno pano pa VNV Media TV, komanso ino amene mutisatira pa ulalo tisayiwale ndithu kuchita subscribe ma channel awiri amenewa, ndi cholinga choti ma program ankhani azikufikani ma channel amenewa. Kwa ina mzathu animango tipeza kumene tangoyamba kumene Sinathe Mtunda, ndipo madzulo buno, mawa buno, komanso nsala buno muli ndi ine Philip Nyirenda. Nyimbo inanso imene itifike mprogram ineyi ndikuyimba kuja kwa mzathu Beyond Tomorrow. Beyond Tomorrow atipasire nyimbo nakuti perekani moyo. Akamba zapereka, kuperekako akamba zoti tipereke moyo wathu ifeyo mwa Yesu Khristu. Kaya ndi chimo lanji limene ifeyo latikuta, kaya ndi vuto lanji limene tili nalo mu mtima mwathu, ifeyo tipereke moyo kwa Yesu Khristu. Tizisiye zimenezo, tuendele kuyimba kumeneko kwa Beyond Tomorrow. Ndinaliwa chimwambu yanga ndikufuna chisomo, ndikudzaza kwa inu mbuyanga, pereka moyo wanga. Ndinaliwa chimwambu yanga ndikufuna chisomo, ndikudzaza kwa inu mbuyanga, pereka moyo wanga. Chimo lilozunza mbuyanga ndadza mundipulumutse, patse mphamvu ya chigonjetso, pereka moyo wanga. Chimo lilozunza mbuyanga ndadza mundipulumutse, patse mphamvu ya chigonjetso, pereka moyo wanga. Ndikudza mbuye munditsuke ni mwaziwa, munditsadzane pereka moyo wanga. ndikudza mbuye munditsuke ni mwaziwa, munditsadzane pereka moyo wanga. chimo lozunza
mwaziwa mundidzadzanze ompereka moyo wanga ndilikudza mbuye munditsuke ni mwaziwa mundidzadzanze mbuye ompereka moyo wanga ndilikudza mbuye munditsuke ni mwaziwa mundidzadzanze ompereka moyo wanga pereka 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 moyo wanga Mulungu Yehova moyo wanga pereka kuyimba kumeneko kwa Beyond Tomorrow ndi pemphero ndithu nkugwada pansi nkunena kuti ine ndikupereka mtimawo. Pamene ndikupereka mtimawo ndifuna mutigonjesere tchimo, mutigonjesere tchimo kuti ndithe ndithu kupewa makhalidwe ena osachita bwino amene ine ndimapanga, kapena makhalidwe ena amene angabwere chifukwa cha zimene ndili nazo, kapena makhalidwe ena amene angabwere chifukwa cha zimene anthu ena ake andichitira. Ena timatha ndithu chimo kuyamba, makhalidwe oyipa kuyamba chifukwa cha zimene Mulungu atipasa. Ena timatha kuyamba ndithu zosachita bwino chifukwa cha zimene anthu ena atipasa. Lero kungolembedwa ntchito, lero kungolembedwa ndiyo anzathu amwa mwazi, osatamwa mwazi, ndiyo anzathu samwa mwazi, ndiyo ndalama zija zimene tikulandira zitiwesa makhalidwe oyipa amene angathe kutisokoneza. Ndiye tizimpempha Mulungu wakumwamba kuti moyo ndikuupereka uwu kuti mutithandize kutichosera tchimo, kuti inenso ndingathe kugonjesa makhalidwe ena osachita bwino amene ndingathe kutengeka chifukwa cha zimene Mulungu mwandipasa. Tisayiwale nkhani imene tikuyambana musiku lero, komanso nyimbo tikuyamba nkhani zokhuza chikondi, komanso kuzipereka ndi kulapa machimo athu kuchokera pansi pa mtima. Katikati ma program imene ya Hymns of Hope imene ikufikani mu nthawi ino amzathu amene mangotipeza kumene takulandirani. Ndeti manena kuti musiku lero iya nyimbo zimene tikupasirani ndi nkhani zokhuza chikondi, komanso mene ifeyo tingathe kuchipangira, mene ifeyo tingathe kuchikhazikisira m'mitima mathu osangoti chapakamwa iyayi. Nyimbo inanso imene tifike ndikuimba kuja kwa mzathu a Last Warning, nyimbo imene kuti akusintha makhalidwe awo koma sakudziwa kuti nthawi yatha. Gulu limeneli ndi gulu lapakanthawi kwambiri kwa inu amzathu amene mudabadwa ndithu mnyengo za kanthawi kwambiri, mukudziwa ndithu kuti gulu la Last Warning nyimbo zawo zimakhala ndithu zauthenga komanso zamachenjezo. Ndizoonadi kuti anthu ena akusintha, tatene ndithu tionere kayi kenakonso tibwere ndikuyankhulapo mu nyimbo imeneyi. Agusintha, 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 agusintha moyo, agusintha mioyo yawo, osadziwa nthawi yatha. Agusintha, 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 agusintha moyo, agusintha mioyo yawo, osadziwa nthawi yatha. Chitukuko cha dzikoli chikupanga Khristu kusintha, agusintha mioyo yawo, osadziwa nthawi yatha. Chitukuko cha dzikoli chikupanga Khristu kusintha, agusintha mioyo yawo, osadziwa nthawi yatha. Agusintha, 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 agusintha moyo, agusintha mioyo yawo, osadziwa
osadziwa nthawi yatha. Akusintha kusintha kusintha, akusintha kusintha moyo, akusintha myoyo yawo osadziwa nthawi yatha. Anyamata ndasungwana akukana kumvera makolo, akusintha myoyo yawo osadziwa nthawi yatha. Anyamata ndasungwana akukana kumvera makolo, akusintha myoyo yawo osadziwa nthawi yatha. Akusintha kusintha kusintha, akusintha kusintha moyo, akusintha myoyo yawo osadziwa nthawi yatha. Akusintha kusintha kusintha, akusintha kusintha moyo, akusintha myoyo yawo osadziwa nthawi yatha. Maudindo amumpingo akupanga Kristu kusintha, akuchita kusintha dala osadziwa nthawi yatha. Maudindo amumpingo akupanga Kristu kusintha, akuchita kusintha dala osadziwa nthawi yatha. Akusintha kusintha kusintha, akusintha kusintha moyo, akusintha myoyo yawo osadziwa nthawi yatha. Akusintha kusintha kusintha, akusintha kusintha moyo, akusintha myoyo yawo osadziwa nthawi yatha. Abale ndi alongo tiyeni tilimbike, tisachite kusintha dala ife taonani nthawi yatha. Abale ndi alongo tiyeni tilimbike, tisachite kusintha dala ife taonani nthawi yatha. Akusintha kusintha kusintha, akusintha kusintha moyo, akusintha myoyo yawo osadziwa nthawi yatha. Akusintha kusintha kusintha, akusintha kusintha moyo, akusintha myoyo yawo osadziwa nthawi yatha. Akusintha kusintha kusintha, akusintha kusintha moyo, akusintha myoyo osadziwa nthawi yatha. Akusintha kusintha kusintha, akusintha kusintha moyo, akusintha myoyo yawo osadziwa nthawi yatha. Kuyimba kumeneko kwa anzatu and the last warning. Last warning osati the last warning koma last warning. Nyimbo imene kuti kusintha kutifika kwa nthawi yoyamba mu program ine ya Hymns of Hope pano pa VNV Media TV. Kwambiri amakamba zokhuza kusintha, kuti anthu ena ndithu akusintha osaona kuti nthawi yatha. Nthawi yatha ndi pamene iwo akuchita zinthu zina zosakomera Mulungu athu okhala kumwamba. Zimene akudya, zimene akuyankhula, alowerera ndithu ndi makhalidwe osachita bwino. Ngati ifeyo Mulungu atipasa watonesera chikondi, watidalitsa ndi ntchito, ma business, kandi banja, kandi chani, tisasinthe chifukwa nthawi yatha. Anthu amasintha kunja kuno. Kungopeza ndithu udindo anthu asinthiratu. Kungosankhidwa kuti akhale pa udindo wina wake, kandi ku church, kandi ku ntchito, kandi ku business, kandi pa nsika, kandi pati asintha. Koma tisayiwale kuti kusintha kumene tikusintha ifeyo tizionanso nthawi. Chifukwa kusintha kumeneko titamangosintha osadziwa kuti nthawi yatha. Ndi amzathu a last warning imene kuti chenjeza ndithu kuti this is our last warning, kuti kusintha kumene mukusinthako nthawi yatha. Ni nyimbo ina yamphamvu kwambiri imene anthu tikuyenera ndithu kuyisatira komanso kuyimvesera matcheru ndi kuona uthenga umene amzathu amenewa atipachira madzulo buno mu program imene ya Hymns of Hope. Nyimbo inanso imene itifike mu program imene ndikuyimba kuja kwa mzathu The Promise, akuti chikondi cha padziko. Chikondi cha padziko, kuyimba kumeneko kwa The Promise. Chikondi cha padziko chimandidabwitsa, chibwera pa nthawi yomwe sichikuyenera.
ndinaliwa njala simunandidyetse, ndinaliwa usiwa simunandiveke, lelo ndamwalira ndasanduka mfumu, ndidziwa bwanji za ufumu wanga nditafa. Tikondane tili moyo, chikondi cha babale nditu chipitilile. Mbuye Yesu tandizeni kutsata njira yanu poti ndinu chikondi. Tikondane tili moyo, chikondi cha babale nditu chipitilile. Mbuye Yesu tandizeni kutsata njira yanu poti ndinu chikondi. Ndilikone pabedi kutata ndifa, ndinafulila tandizo osaliwona, abwenzi anditawa ndilindeka muchigwa, ndatsimikiza bwenzi leni ndi Yesu. Lelo ndamwalira mubwela ndi maluwa, ndidziwa bwanji za chikondi chanu nditafa. Tikondane tili moyo, chikondi cha babale nditu chipitilile. Mbuye Yesu tandizeni kutsata njira yanu poti ndinu chikondi. Tikondane tili moyo, chikondi cha babale nditu chipitilile. Mbuye Yesu tandizeni kutsata njira yanu poti ndinu chikondi. Mbuye Yesu tandizeni, udindo wa Chikristu wagona pa chikondi. Kuyimba kumeneko kwa The Promise kutipasira nyimbo ya uthenganso wamphamvu kwambiri imene akuti chikondi cha paziko nchovuta kwambiri. Umadabwa kuti iwe kuvutika kupempha thandizo, kupempha chikondi kwa abale sakukuonesera. Wavutika ndithu kugogoda m'makomo osiyanasiyana kufunsira ntchito sakukupasa ngakhale abwenzi amene iweyo umakhulupirira kuti akupasa ntchito osakupasa. Kuyesesa ndithu kuchita china chilichonse chimene ungati osati kupempha iyayi, koma kuyesesa ndithu kuti iyayi bwanji mutandionesera chikondi osati mundipase, koma mundipase china chake choti ine ndichigwire kuti mundithandize ndipeze khobiri loti likandithandizire kupanga zinthu zina zimenezo anthu sitimayang'ana. Koma munguona nthawi imene iweyo wagwa pansi nkufa, umaona mathandizo osiyanasiyana ngakhale iwe sungamve komanso kuona, koma umadabwa kuona abwenzi ena ndithu kubweretsa chakudya pamaliro, ena ndithu kusonkha ndalama mamiliyoni, pamene munthu iwe umavutika, umagona ndi njala, angakhale achibale. Pali mana pathu nthawi zina timatha kuchita zinthu zosafunikira kwambiri, kumaona kuti m'bale wathu akuvutika, wadwala, sakudya, moyo sukuyenda bwino, sali pa ntchito, zinthu zikumuvuta, timalephera kubwerapo nkuthandiza. Malo mwake timayamba kunyogodola, kuseka, kuyankhula nkhani zosiyanasiyana za m'bale wathu, kena kungoti zinthu zachitika nkuyamba nokhanga timukulira, basi kena kukambothamanga ndi zipepeso, kumachedwapo munthu amasowa mpungawo. Kodi mpungawo maliropa okuchokera kuti? Ndiye onena ena amanena kuti musazandizalire maluwa amene ine ndagwa iyayi. Pamene ndili moyo chonde ndizalire maluwa amene mundipase kundionesera chikondi kuti ndithe kuchiona chikondi chimenecho. Pamene ndafa sindizaona kuti mwandikonda motani, sindizadziwa kuti mumandikonda motani, koma pamene ineyo ndili moyo chonde ndionesere chikondi. Ndailinso ndiphunziro kwa inu amzathu amene mutionera komanso kwa ine kuti tiyeni ndithu tikondane wina ndi nzake pamene tonse tili moyo, pamene tonse zili zikutiyendera bwino kapena wina sizikuyendera, ife zikuyenda, ifeyo tikhale mdaliso kwa m'bale wathu amene zinthu zake sizikuyenda. Mulungu amatipasa zonse zimene ife tili nazo kuti ife tikhale mdaliso kwa mzathu ena amene aphinjika, amzathu ena amene ashota, amzathu ena amene asowekera. Ifeyo
tikhale thandizo lopezekeratu kuwapasa zonse zimene tinazo, kuwapasa nditu mtima wathu kuwachezera, amalimbikisika kwambiri. Zonsezi mkatikati mwa program ineyi ya Hymns of Hope. Kwambiri tifuna tilimbikise chikondi chimene anthu ife tikuyenda makhala nacho kwa wina ndi nzake pamene tikukhala masiku osiriza komanso pamene tikukhala moyo uno umene zambiri zikuvuta. Nyimbo inanso imene tifike ndikuimba kucha kwa Bright Hope, nyimbo inakuti zovuta zikazatha. Zovuta zonsezi zikazatha, Yesu Kristo azabwera kutitenga ife kunkanafe kumwamba kumene ife tikayimbe aleluya, ambuye ambuye zikomo. Kuimba kumeneku kwa The Bright Hope. Zovuta zonse zikazatha, Yesu zatitenga fe kumwamba, komwe tikayembe ndi angelo mwambamo. Zovuta zonse zikazatha, Yesu zatitenga fe kumwamba, komwe tikayembe ndi angelo mwambamo. Tikuyenda mulendo wautali, zovuta ndi zambiri, tilimbike ife mwa Kristu, tizavala korona. Tisayangane somoyo, tisayangane somoyo. Mbale we usadandaule, ni mavuto osowetsa mtendere, poti Yesu ndiye yankho la mavuto onsewo. Mbale we usadandaule, ni mavuto osowetsa mtendere, poti Yesu ndiye yankho la mavuto onsewo. Tikuyenda mulendo wautali, zovuta ndi zambiri, tilimbike ife mwa Kristu, tizavala korona. Tisayangane somoyo, tisayangane somoyo. Tisayangane somoyo. Kuyimba kumeneko kwa Bright Hope, nyimbo yabwino kwambiri imeneyo imene akuti zovuta zikazatha. Ndi khumbo lathu kuti zonse zitatha, moyo wonse umene timakhala nawo paziko lapansi pano kuti atha kuvutika, ndithu kayena chumacho nchimenecho, zonsezi zikazatha. Ndi khumbo lathu ndithu kuti ife tizapite kumwamba kumene ndithu tikayimbe aleluya aleluya. Kokha ngati ife titachita bwino mu zonse zimene timachita pamene tili pano paziko lapansi, chikondi kuchionesera kwa wina ndi nzake. Ena amachionera kuti koma ine munakakhala ndinu Mulungu, kumuuza tu munthu kumeneko, koma ine munakakhala kuti ndinu akuti, ife mwina sibwano titamwa madzi, mwinanso sibwezi tili moyo pano,
koma popeza Mulungu wathu ngwadongosolo amatikonda tili ochimwa, amatipasa madalitso tili ochimwa, amatichitira zazikulu tili ochimwa, ifenso titenso kuwakonda anzathu mwamtundu oteromo, titengere khalidwe lakumwamba. Tikaona nthawi yapa iyayi kumalechereche kwa program ineyi ya Hymns of Hope mdzulo buno, mtsanda buno, komanso mawa buno kwa inu amzathu ani mutionera pa Ulalo Online TV komanso pa VNV Media TV. Nyimbo imene itimalizire program yathu ya siku la lero ndikuimba kucha kwa The Calling, nyimbo inakuti ndiziwisisa Yesu ngwanga. Ine dzina langa ndine Philip Nyirenda. Tithokoze inu nonse amene matisatira mdzulo buno kuti ayi Mulungu adaliseni chifukwa chopanga chisankho choonera VNV Media TV komanso Ulalo Online TV. Tithokozenso kwambiri Brian Katumba chifukwa chokhala kukuonesesa ndithu kuti program ineyi ioneke mene yaonekeramo. Ife tikuti pitirizani kuonera ma program osiyanasiyana pano. Mu nthawi ino tingoti bye for now. Nindziwitsisa Yesu ngwanga, tsiku ndi tsiku ndimakondwera, anandigula ndimwazike, anandipasa mzimu wake. Sikulose